Abarai korwa ase ekaunti ya Kisii abwo barenge nomorai bw'ense nigo bamoakera mbuya ase ogochakia egati y'amarengenderero ao ase ekaunti ya Kisii buna enchera eyemo y'okweneki buna omomenyi bw'ekaunti eye iga nkonyora are amagenderero. Chingaki echio nigo abarai abwo barire eira y'ogochia kogenderera kobwaterana nomorai bw'ense. Hapa kuna hospitali iko pale. Nashukuru yote ambao umenifanyia, siwezi choka kushukuru. Nauliza tu mother child wing ya milioni 50. Mheshimiwa Rais, hii barabara kutoka Kisii mpaka Kabrong, watu wetu wamekufa kwa hii barabara. Najua kwamba Mheshimiwa Rais, pesa ni nyingi inahitajika, lakini nauliza tu tafadhali, on the climbing lane iongezwe hapa Eremo, kuko kubaya pale, daraja moja kuko kubaya. Mheshimiwa Rais, sema kitu moja tu, watu wangu wapone. Onchoka igo origererie epaara chimilion echi ikomi nkobande. Orure korwa moino aaria otebire enyagitari ya Keumbu obaire milioni hamsini. Oonchokire iga aaria oigore chipaara chikilo chikilomita hamsini. Yaani oyo nere omonyene enyama, nere omonyene omoyio, nere omonyene echokoni, baka ekebiriti, baka yaani kera egento. Ngwancha more togenderere komobwatesi? Tiga tobwaterane nomoraai oyo oito bw'ense William Ruto ase eng'encho otokoreire amaya, otoreteire ebinto gocha. Kwa kusema kweli vile gavana wetu amesema, tuko na shida kubwa sana ya barabara, Your Excellency. Hiyo barabara vile anasema, mimi ndio dictionary ya hizo barabara hapa Bobasi. Your Excellency, hiyo barabara inaanza Mogonga, inakuja inaenda Emenwa, inaenda Matiario off Igare, inakuja nya Borangi, inakuja Mache Masuri, inaenda Nyacheki, inakuja Nyamache, inaenda Gionsari, inaenda Nyabisia. Your Excellency, hiyo barabara ndio inasumbua watu sana. Hapa tulianzisha KMTC some 10 years ago, tuko na kozi mbili tu zinaendelea hapa. Your Excellency, ninakuuliza tuanzishe nursing, medical clinic na pharmacy. Your Excellency, utusaidie tujenge 20 classrooms na laboratory tu accommodate hiyo. Your Excellency, itasaidia hao watu. Iko ile TVET ulinipatia tukiwa bunge na wewe, ile inaitwa Orogare iko huko chini, haina hostels Your Excellency, iko na wanafunzi 1500 na hakuna hostels huko, wanateseka sana.